Ama hi salam jong kibol lou, lim jouse a jong alim um kit lou lai. Ami ma lim lou. Ati bala, na ko pau yen chun. Ana pesuh kei u hitin. Houin sung ilut masang uva hi, hiche lai na hi phat chomcha iman diu hintin. Tuni ikimanchahna diu program simlhahna khat vei hin nei inge. Hiche houbung sunga na loupina kiphong jing hen kumkho. Hung vaihom in, hiche houbung sunga na loupina kiphong jing hen kumkho. Phat pha eipeuva, hing jing jeng pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni ni in building lhandohna dinga phat ho jouse i pat theina diuvin thangvahna taona ding na ding thim cheh uva, ei kivot peh uvin lang thangvahna taona keiman hin nei jing e. Ngailutna dimset, hing jing jeng kabonchauva diuva kapao themtah Pathen hepa. Nangma lenggam kanga nauva, navahchoi la kasah khom nadiu hi hin lang, nathuhilna kahung kilamkai kahung kiuna diu mun. Kan kigon kan thei ta dinga, phat ngai phat pha neipeh jing in jong, Pakai Hallelujah ti na min kathangvah in ahi. Na lhagao umpi un tia, phat te ha jouse kapat ding kon uva, na panpina ngaiya, na min geng lou ti tah kapat a kathum kataona hi, ei ngailu a hing jing jeng, ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Vahchoi la ngaitah BYD ho a konin in ngai uvin, chuteng le munpi umtah in neipiu Pu Lunsei amaho chunga kipa thu sei uvin, Pathen in amaho jong phatthei boh hen lang, phat abana nachal kit u hitin. Houin thensona le condolence phat kin thempu ama phat petau hite. Teachers, new building thenso dinga hung kalsong sopi u le nao, nu le pa te ho jouse, amasapen in kangailutna chibai kahin bol in. Chule, chan gei phat hoi eipeh uva, hatchungnung Pathen loupina eipeh uvin ahi. Kot lam hi in naiphei diuvin Pakai min in kahin temin. Chule, Pakai lacha pastors ho hijongle, naiya hung ding masa din kahin kouvin ahi. Pakai lacha ho, pastors ho, chule staff ho, malanga ina lut diu hintin, chuteng le mipi abana ikiton lut diu ahi. Tuni nisim 29 apha lha 5, kum 2026, nikhoa Mongnoi houbung miten gojuh dankai nisat noiya genthei hahsatna kimaitopia Pathen houna ding in ana sah u hi hong thei ta dinga phat hoi eipe pau avelin loupina ipe kit u ahi. Pathen thu hin simdoh katin, kahin simchai toh, ana bana in chal diu hintin. Sam 24 chang 7 apat chang 10 channa chun, Vo kotkha, nanu khangsang un, chule vo khanglui kotkha ho kikhangsang un. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin, koiham chuche leng loupi chu, thahat chungnung le galhat loupi leng chu ahi. Tuni nikho hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hiche houin kot ho hi, hiche mipite man ding le mi jouse taona mun dinga kahondoh ahitai. Langa hung chal tang ho, hop be tang langa hi. Mipi bonchauvin lutsuh kei te. Masan pha sing so. Pa Tongthang, BA Chairman, Malanga. Anei lou ho, pastor ho koma tohgimna chu mo ahi, Sam 127 chang 1. Pakai min chu tua pat tonsot geiyin vahchoiyin um jing hen, Sam 115, chang 18. Taona, kilhamna asim ding. Pakai houin kaiya cheu te, tia eiti chun keima katha nom heh jenge. Hiche muna hi Pakai um mong mong ahi. Ka in chu taona in kiti ding ahi tin akisun e, Matthew bung 21 chang 13. Hiche in hi hatchungnung Pathen loupina ding le mihemte jenna dinga thenso dingin Pathen mite ikikhom tauvin. Tun hiche thensona kin hi neikhom tauhite. Pathen van le lei sempa loupina ding le vannoi huhhingpu chapa loupina ding Pathen mite chinga Lhagao Theng loupina dingin. Kichen theng in bolna ding le insung suhhatna ding, chapangte puihoina ding le lhagao a houkhahna ding, alhasate lhamonna ding le hetna toten ajo jouna ding, huhhingna holten amuna diu le atahsante hahsatna dingin, vannoiya Pakai lhacha ahinau le Christa a hettohsahna lama ikihilna dingu, chule atahsan loute Christa a puilutna ding le mi holding dinga gospel thupha seiphongna dingin. Hiche hi houbung mite kipumkhatna ding le Christa tahsanna sopi hina kikankhomna ding le houphol tah hina ding le Pathen thangvahna le taona ding, taona in dingin. Vana um tonsot Pathen khutna kisa houin a nangma nacheng pon, hinla nangma mina namite kikhopna chana um dingin kitepna nanei jin. Nangma kajenna diu le naloupina dingin hiche in kathenso nauva hin nangma kalouva hung pangin. O Pakai, kataonau neingaipeh un. Hiche muna hin mite nangma thu atahsanna le mit hadoh theina penlam atahsan phongdoh a baptize chang hon hinkho thah amu tahbeh uva, nangma Lhagao Thenga kona houbung member hijing theina penlam hi. O Pakai, kataonau neingaipeh in. Hiche muna hung jouse kipah tah a hung hihen, lhaset tah a hung hihen, tahsan puma hung hihen, sochatna hihen, tahsan lou chonsetna ahi jongle, abonchauvin nangma ngailutna mu cheh uhen. Chule atahsan jouse chunga thil jouse nangman thilpha nabolpeh khat khat cheh in hettheina pen. O Pakai, kataonau neingaipeh un. Katao tengule kasei dingu eihilouva, ka Pakaiu Jesu Christa minin neisanpeh un. Vana um ka Pau, namin kija hen, nalenggam hung lhung hen, vana nalungchan nakibol bangin, leiya jong nalungchan kimtho hen. Tunia kaneh hop diu, nitin an neh neipeuvin. Chule kaleiba teu kangaidam bangun, keiho bat jong ngaidamin. Chule thepna a neipui hih un, ahin agilouva konin neihuhdoh in. Ajeh chu lenggam le thahatna le loupina chu tonsot nanga ahi. Amen. Tonsot kei taute. Nasa ni sa na ti mai tia, ana themdoh nikho a pat a tuni chan geiya hi, khosung mi houbung mi, ana um talou ho jouse kageldoh kit uvin. Tunin adalhah ho jouse insung mite ho hi, na Lhagao Theng thilbol theina, lungmonna le kipana napeh ding kahung taovin ahi. Pakai, tuni nikho a, keiho in, kot kahon uva, insung nau in, iman, phat kamanna, jan kitante, Pathen loupina tahen. Pathen sona le condolence phat, kin thempu a kona kichai to ding phat, phat sa loi te. Labung Women Society ho, phat na pe tau te. Lemna thusei, Houbung Secretary pa, Maphat. Nikho pha eimusah Pathen thangvah in hen lang. Nabonchauvin sun pha. Sun pha eimusah uva, achungnung Pakai Jesu Christa chun theina eiboh pau pa ahin thangvah in napeu ahi. Tuni hin, vannoi leiset hi le soh hen lang, soh hen lang le, hitabang program a jao, nom a jao thei lou, Pakai maicham vel, nom a vel thei lou, leiset sunga mi tamtah um ding ahi. Amavang tuni nikho in, hiche lai khopi sung, houbung sung mun a hitabang program kin loupi tah imu uva ding le, kin chunga hung kalsong a, nu le pa, dia hou lamkai, haosa upa ho jouse, ahung kalsong ho jouse, masapen tah in, Pakai jal in kangailutna salam kahin bol uve. Amasapen in tuni nikho hin, TBAI, munpi langa lamkai ho, khomi ho thalheng in, houbung mite thalheng in, ngailutna sangpen Pakai Jesu Christa jal in salam kahin bol uve. Chuteng le anina in, tuni nikho a, ngailut jal a hung kikou, akho akho a, haosa upa ho, nangho jouse jong, ngailutna jal a, hiche lai khopi sung mun, houbung mun a, hitabang function program ho a kahin kou nauva, ahung ho jouse chunga jong, khomite, houbungpite thalheng in, Pakai Jesu Christa jal in, ngailutna chibai kahin bol uve. Chuteng le, akho kho a houbung lamkai, ja um tah houbung lamkai ho, tuni nikho in, boina hahsatna tamtah um jongle, hiche lai Molnoi Baptist Church TBI mun a, hitabang houin themsuna kin a, hung kalsong, akho kho a houbung lamkai ho jouse jong, houbung mipite alen neo, kabonchauva thalheng in, Pakai jal in, ngailutna sangpen chibai kahin bol uve. Chuteng le aban in, sah le thang a nu le pa, u le nao, ngailut jal a kikou ho jouse jong, ahung ho jouse chunga jong, Pakai jal in, nachung cheh uva, houbung mipi alen aneo, kabonchauva thalheng in, ngailutna sangpen in, Pakai jal in chibai kahin bol uve. Chuteng le aban in, Leikot area women wing ho, lamkai ho jong hung uvin, amaho jong, Pathen phattheibohna jal a, hiche lai khopi sung, houbung mun a hung kalsong ahi jeh uvin, amaho jouse chunga jong, houbung mipite thalheng in, Pakai jal in, ngailutna sangpen, lemna chibai kahin bol uve. Achaina pen in, tuni in, lamkai, haosa, mipi ahung ho jouse hi, hiche lai houbung mipite, houin sunga um sese hi, kalem uve ti vetsahna in, Molnoi khomi sese in, Pakai jal in, che lam che ka dong uve. Amen. Jesu tuni nikho a, lim thu kaseina phat chomcha kei a phat, kasan chomcha kei. Kipa umin, phat abanchal kit u hitin, maicham luidohna phat hiding ahin, maicham luidohna hung kichai chai le, chamlasa, Gotham Tong Sei, MYF Secretary, Gupsa, Namting hetsahna kanei in, tun maicham luidohna, Nu Neilam Inpi nu ama phat pe taute. Pa Pathen kathangvah in, khosung mite, houbung mite in, ipi gel uvin kating, ipi bol uvin kating, sa langa ijat that jongle, akikou sopi u le nao, tamtah la leng uvin. Hitabang phat te ho jong hi, kimu ding ham, kimu lou ding ham ti ahi. Houbung meeting te hi, kalunggel ngaito uva hi, nitin le phat tina hi, hitabang a, chu lunggel kana nei uva, dintah a hinkho kana man hi, ahivangin, Pathen in eipanpi uvin eilungset uvin, houbung meeting te jong na sunga, boina thina man imacha umlou a, hitabang a chu, gel le gang sopi u le nao te ho jong, kipah le thanom tah a kihou khom uva, ama jam them loupi tah te ipi toh uva, hiche houin hi, ilut thei tah jeh in kakipah in, nangho jouse jal in Pathen kapan kipah e. Chuti jongle, hiche houin hi, genthei te kahi uvin, hitabang a chu, phat sotpi kana sa uvin, abang khat ding tin, ken nana lut u hitam kana ati ji uvin, houin lut u. Ahivangin, genthei te kahi chun, houbung mipite hon panlah hatna jal, gel le gang sopi u le nao panlah hatna jal in hung kou in, thilsoh themtah jeh in kakipah in, gel le gang a eikikoupi ho jouse chunga kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Hung kou in, keima tamtah sei kahin. Pathen in houbung meeting te, Pathen eibohna thei ding uvin, tu le tu jong a Pathen puina kachan theina diu, houbung meeting te jong lhagao lampi a kahat jing uva, lhagao lampi a lhahsamna nei nei la dai, dai nei la, lhagao a hatah in hinkho kaman theina diu le, tua hung Pakai lom lou lai ho ten jong, hung Pakai maicham kabe lom theina diu, lhagao lampi a lunglut tah, hatah pan kalah khom jing theina diuvin, tuni nikho in, hiche maicham kalut da in, Pathen in, Ezekiel sima le Pathen in eingaidam tante, kakipah e, ma phat san. Toilouna, ipi nua kona kichai toh lhon in, iphone thah ma bang uvin, Changlasa Golhang Tongsei ama pha apeu te. Chuteng le ama vangchoi la sah sunga hi koi tabang maicham koi nom ana um kha ding ahi a le ikoi thei u hi, ti pa chu iga khensah u hi. Neokhat boijep hintin, hijongle ina hetthem diu hintin. MYF Secretary pa a kona vahchoina ngeitah ihin ngaite ho, Pathen in phatthei eiboh peh u hintin, phat aban chaloi tin. Speaker pa phat hung hi ding ahin. Ama in speaker pan phat adei bang tah a alah theina dingin ama phat pe tau hite. Gal le tol lungjin le khoisatna kap le mao a i um phat tah u chu ahin, hijongle tunin khosung vengsung damin Pathen in eikoi uvin, program kigong banga lolhinsah thei dinga tunia maicham belkhom thei jeh u avelin, keiman jong thempu hina tunin, hou lamkai ho, hiche kin a lha dinga hung kalsong, khosa khonunga haosa upa, chule pi le pu ngaicheng, chule hou lacha ho, ahung kikhom ho jouse, Pakai Jesu Christa min keiman jong ngailutna salam nabonchauvin kahin pe uve. Sempi ana um a, chulai muna hi kei BA kachai jou tile hin propose eibol uva. Kei jong dong masa lou hila youth secretary eilhen doh uva. Ina cha ahung uva cha chu na kana toh pat hin, Molnoi hi kakibulphu na pat. Chule Pathen na kahin toh patna kei a dinga thusim konna khat chu ahi. Tunin alangkhat a President dam hen lang, ES dam hen lang, hile, hiche mun jong hi kachan jou lou ding ahi, chule munpi lama lamkai ho jouse chunga jong avel vel kipa thu kahin phongin ahi. Lunghel umin, achesa hinkho nung igel a ahile, Molnoi kiti hi, iti ti ding ham, India ten Kashmir khu the crown of India asah. Chutobang hin tuin hatmona chom chom nula Molnoi kiti hi TBA dinga the crown of TBA. Suhmil theilou, chule thusim konna, nasim konna, nasatah a association kibulphu detna dinga panla jing houbung ahi ti chu tuni houin thah inei diu hin avel in kaphongdoh kit in katahlang nom in ahi. Tu kihoulimna diuva phat jong chu, tuni program sot behseh lou ding jeh in, vat banga sopi pau, golvah a kajao uva ahi. Ung ngai tah kikhen hih lai, the longest ceremony khat ahi. Mopa seh seh jong chu houlim a ahi. Iji nei ti chu sei ding, kei ti, ti thing thing e, kiti ama chu. Agolpa toh, Tamkhong phunga tou dan chun, phalbi laiya mei chu ahi dan hin houlim dan kati. I Bible chang i tahlah u hi kahin simdoh nom in. Na, Thadou Holy Bible i tao, kicheh tah in na mang uvin, kitup sel in na jih uvin, cheh vel in kahin simdoh kit nom e. Ajeh chu, ahitia kamin um jing na dinga, hiche in hi kalhen a kasuhtheng ahitai. Kamit le kalungthim hi chukoma um jing ding ahitai. For now I have chosen and sanctified this house. My name may be there forever, and my eyes and my heart will be there perpetually. Ati le, Pathen in akitheng isimdoh nau, ichan cheh uva din tha tan phatthei boh piu hen lang, Vaiyin apanpi le chomcha thu ati. Ngailutna, lungsetna, katohna, hepina dimset ka Pathen. Pakai tuni hi kana mu genthei kap le mao adin. Taphung langa nute ho kap le mao kita. Sun ahile jan, ngai jan ahile sun. Khoa jong phachom lou, nilhum jong le phachom lou. Alhin achung uva Pakai. An ne ji tui dam ji he he lai. Sun le jan ahin khoa man ve. Ka nam dinmun jong Pakai Pathen tuni hi. Hoilai ka pha u, hoilai ka che ji u ham ti lungkham a. Ai op tena, hiu kit. Angailutna, thisan a eichandoh ka Pakai, Nazareth Jesu Christa mina ka boncha diuva ka thum ahi. Amen. Christian te hi, tuni in cheng tel deh uva, in cheng hi, in lungvul tah tah jong uvin. Ji ja te i bolkhom na ding, i thi na ding, i man na ding, i neh na ding, i don na ding ahi. In pha in hoi loi tu uvin ahi. Ani chan a in chu tahsan chate ho jousen houin, Pathen i hou na diu. Hiche, leiset in chenna kona chu houin uva. In hou chu Pathen in ahi kit uva, chule in thum achaina pen chu Pakai in khut a sah lou. Tonsot gam a, keima cheng kati, keima umna a chu kahung kit ding, kahung pui ding ahi ti chu, sana khopi, toi thei lou, kep thei lou gam. Akot jong sana em, alamlen jong songman tam. Hiche mun chu in thum channa ahi. Hiche Pathen khut a sah lou, eigonpi nau in ilhun theina diuva hi tunia. Leiset in cheng isem uva, abana Pathen houna in hi, in sem u ahi ti chu ihe uvin ahi. Ahile, tuni hin, athusim hi, tunia Pathen houin sah hi, Bible them hon, Jerusalem temple hi, ijat pen Jerusalem houin hi ijat pen Israel ten houin, Babylon ten houin asuhset jou uva, houin kisah phat lou jeh hin. Pathen hi ana lunglhai poi, ti chu Haggai bung 1 chang 5 apat chang 9 gei chu imu uvin ahi. Moloi chu hin gel a hin, houin kisah phat lou hi. Houin neocha in tu, kasei tan 1987 a laiya Youth Hall Assembly a, kei propose eibol laiya ihouin lou chu neocha hi. Houin bang ahi lhasam peh uvin. Ahile kihapol tah in tunin, hiche houin hi sadoh uvin ahi. Hiche Haggai bung 1 chang 5 apat a chang 9 chu ivet uva ahin, houin kisah phat lou chu. Houin kisah phat lou tia chu Pathen ana lunglhai poi. Ana lung, akipah pon ahi. Hijeh chun, Haggai bung 1 chang 5 chang 9 chu ivet a ahile, muchi atuvin lhomcha bou an uve. An aneh uvin avahset thei pouve. Chule tui adon un adangchah achim thei poi. Chule ponsil akisil un lum asa thei pouve. Chule sumlo ho jong chu ijat alo vang apainau sakhao chu ato avangin iti chu akithun lha thuthu in ahi. Hijeh chun houin sah lou hi Pathen lunglhai louna ahi dan akimun. Hijeh chun chang 8 a in sim kit a ahile bung 1 chang 8 a chu. Thinglhang lam a kijon uvin lang thing kasui un. Thinglhang lam a kijon uvin lang thing kasui un. Houin hi sapha uvin. Chutile keima lunglhai ding ting kaloupina kahung kilah ding ahi, tin Pakai in asei e, ati ahi. Houin hi nom nom a sah thei poi, bailam tah a sah thei poi. Itahsa, itha ilung pat ding houin sah hi nom tah a sah doh ding ahilou dan. Kiseh tah a ilungthim itha pat ding ahi dan chu hilai Bible chang chun eimusah u ahi. Sopite ho, tuni, moloi hon kum ijat isah u hitam, sum le pai ijat ito u hitam, tha le lung ijat ito u hitam, kati le building secretary pa toh hin pe dan tin. Kum ijat mong mong lut hitam ti hi gel a hin. Tuni, ichenso thei tauvin, Pathen lunglhai lheh te, Pathen kipah lheh te. Khosa kholai a kipapi uvin, asosan lamkai ho, kavaiva ding. Eiho dia houin man tun dan hi, in lo ka ton, thempu pan, houin um ding dan, asunga kimanchah ding dan, ho lo chama na ban in sei hi. Pathen houin, ihouna diu mun, kong sot kam, ichenna diu va, ikilna diu mun, chai hi. Thilpeh ipeh nadiu mun, maicham isem nadiu mun, vahchoila isah nadiu mun, chonset iphon nadiu, ngaidam ichan nadiu mun, phatthei channau ichan nadiu mun, Pathen henga itaonau mun. Tuhin ka natoh ahung ahi. Nikum kum masa KNF ho le KNA ho kikap to lai le tu sa le ahung jing e ati uvin ahi. Sopite ho, tunia houin thenso diuva isuhmil lou diu chu ipi ham itile, Jerusalem temple kithenso ding hin thempu ho jouse in Pathen thingkong, the Ark of the Covenant, hiche chu ahin putlut u ahi. Ahin putlut u chun Holy of Holy hiche mun theng chungnung pen a chu akoi u ahi. Hiche tah chun Pakai in chu Pakai loupina ding cheh chun Pakai insunga chun thempu ho lut thei tapon. Meibol hung kan, apha tai nati. Hichun thempu ho le mi ho chun natong thei louvin aum uvin. Avela songnal kipha changchei chu mipi chu adilsu in abohkhup tauvin ahi. Pathen lhagao in aumpi na chu kidang tah a amu ahi ti chu imu ahi. Hichun Selen Solomon chu kipah behseh jengin, ipi abol ham iti ahile, Solomon chu thempu jong ahipoi, themgao jong ahipoi, ahin Solomon. Tunia hi example a kapan ding ahi. Laltouna thu, loinehna thu, haosatna thu, sakol changsel thu seilou lengpa chun Pakai avahchoi in, keima hi Solomon stood up and before the altar. Hiche maicham chunga chun Solomon hi adingin Pathen avahchoi ahi. Khangthah te chun khomite, houbung mite dinga kitilkhouna thei houin hi Pathen mitcho hon khomun lhagao a elbai hon lam ajotna ding, Pathen toh kinai ding, tonsot gam ilhun theina diuva houin ahi ti hi gel jing pumin Pathen in iseidoh nau athah tah in phatthei boh pin seikhel u Pathen in eingaidam tahen, kakipah e, chan chu tan. Pu Speaker a kona Pathen thu ngeitah ijat te ho Pathen in phatthei boh peh uvin tin, chuteng le ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, phat aban cha lou hitin, tua hi houlimna hung hi ding ahin, akhatna Pastor Paojingham, Molnoi Baptist Church, chuteng le Pa Tongthang, VA Chairman, amani phat pe tauvin. Amasapen tah in tuni khoa Minister pa ahin, Speaker pa ahin, chuteng le TBA sunga lamkai ho ahin, lhangsung haosa ho, hou lamkai ho, ahung kikhom jouse, nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, nabonchauvin Pakai minin kahin lemsoh kei uve. Tuni hi seiding kagel a ahile, atamin, tamtah seiding kageldoh in, hijongle gasei a, aphachom behseh jong chu aumpon. Hijongle phat sautah kalah lou ding ahin, tuni kho ahin, kasei dinga lom ho, kasei masangin, tuni a ngailutna jal a hung kalsong ho, kipa thilpeh neocha cha hijongle kape nom un, hiche ho hi gabol ing kating, sei teng le chomcha houlim ing kating, kaphat kasei ding tante. Nute, lamkai nu chu langa hung dingdoh le chun pa um inte. Minister a eipanpi u Reverend Jangneimang Kipgen, Motbung gamkai, Pastor TBA ahi. Ama hung sei tah in langa hung dingdoh in lang, ngailut jal in pon khat kasilpeh unge. Abana Reverend L Kipgen, President TBAI, lungset tah in langa hung pe u le pante. Abana Reverend Paomilen, tutua TBA Executive Secretary in charge ahin, ama jong ngailutna neitah a eihung lhahpeh jeh un, pon khat kasilpeh nom ve. Abanin, Pi Neinu, ka upa loinu ahin, ama jong. Chuchu ngai. Ngai. Hung ding jong o. Ama hi chomkhat kaga sei nom e. Neinu le kachapa hin, tunia iman diu hiche platform hi 70,000 a eisempeh u ahi. Hijeh a chu, kipana jal a pon khat kaga pehpeh got u ahi. Kachapa, chuchun chu la hung pon, ama chu pon khat gasilpeh ding kati ahi. Anu jong gachoisah tu, chuchun a chu a, ama hung tapon a. Gasei be leng, deacon ho kapu jin. In a kache le, kachapa chu Guwahati a ana che in, anu toh hin kakihoulim lhon in. Khosung mi jong nei lhon in, platform khat nasem lhon ding ahi tia kasei le, nachapa hung teng le, kihounau teng tin, ama chu thanom in, kachapa ahung lhun phat in, kaga phone in, ka in a hung lhon in. Kachapa ahin, anu jong ahin, athot nom lhon jengin. Amani jong chu, ijat lut jongle kasem lhon ding atin. Achu, mistri ho toh akihou uvin, 70,000 a chu, eisempeh u ahi ti chu, kipana jal a chu, pon khat khat kaga silpeh uva, khat kaga vepeh u ahi. Abanin, tunia hiche platform eisempeh uva, Molnoi te dinga hi kapu pau, kei Gamnomphai a um, Haothang mistri pa hi. Hiche jong hi katuten houkhol laiya houin thah kisun tai jeh ahi. Kithopina kamin a nana chin diu ahitai, eisempeh kit u ahi. Hijeh in Pu Haothang ama jong hung hen lang, houbung mite pon khat kaga silpeh nom uve. Kapu pau jong Pathen in phatthei boh hen lang. Abana hi, eiho Lhangkichoi haosapu Kou Haolen ama hung lou hai. Kikou ahin, boina khat jong chu nei hin tin ama jong hin. Hung lou ha. Gouneo. Gou. Ta a, eina khohsah uvin. Lai hi. He o, hiti bol u te, hiti u te, kiti jong la talou. I u te hi vanga, i lo lo kilo jeng, i sei jong ei nil lou. Hitabanga um hi jeh in, Molnoi houbung mite jong thil chu ahoi poi hijongle, i ngailut nau. Mo Gou langa, jeh a kakipa nau vetsahna a chu, hoi hijongle pon khat kaga silpeh u ahi. Abana kaga seinom hi, hiche hi houin lut ding ti hi kahin gel phat uva hin, khosunga haosa ho toh houbung lamkai ho chu katou khom un. In hi lut, houin lut diu hita jeh hin ipi lungthim igel diu ham ti chu katou khom uva ahile, kahung kihou le kahin geldoh uvin. ipi gamsung vaipo, gamsung haosa jong ahi, MLA pa koma hin cheu te. Ipi ama jong gelmo da ham. Chapang ho thusei hile, ama a jong chu ana kiding jing thou ahi, ilungdon nau hi, ilhutna thei u jong ahi, gamsung vaipo khat ahi jeh tichun, kaga kalsong u ahile, aman jong, henge, kipa um e, chuti ahile, bong ho, kapudoh peh diu ahi, itiuvin. Hijeh a chu, keiho jong chun, kakipah uvin, ama jong chun, bong ho chohna ding chun, dangka 70,000 eipeuvin. Hijeh a chu houin lutna a MLA pu jong, panga e ti chu, mipi angsunga kaga phondoh ahi. MLA pu jong Pathen in phatthei boh intin. Hiche chu chomcha kaga houlimna, thilpeh kanei toh. Chu kaga man in chomcha khat alou thei lou khat hi. In kilut ta a, ahung kipat dan thusim hi neocha kasei lou ding. Oimo kichang khan tin tamtah um jongle. Chomcha khat ga houlim inge. Hin. Kana gel khom un. Chulai tah hin sah ding chu kigong lou lai lungthim a hi ana kigel nalai ahin. Hijeh chun houbung hin, nupa camp kiti khat hi 2017 a hin kana gong un. Camp kabol lai tah u hin, nilhah a farewell program nilhah hin, hiche a speaker chu Reverend Haothang Lhungdim kana kou u ahin. Kaseijin, chapang ihi kei vang chun houin chu ana kipohnat jeh chun, ahipoi hepa, tuni lha hi nasei ding nangah ding, houin sahna dinga hi challenge nabol ding ahi. Thu nasei ding ahi, kati le. Chang hi kasei chim ta a, ati hi, ong nabol teitei ding hepa, katin katao tho jing le, abol in ahile. Hijeh a chun, kipa umtah in, keiho khosung sese a chun, hiche challenge abol nilhah hi, date 24/9/2017 nilhah hin, aman hoitah a thusei a, houin isah diu koi apang nom tia ahin bol ahile, 500, 1000 itia chu kalhom vang uvin. Kahung kipehpeh le chulha aman abol a, kahung kipehdoh nau chu 75,000 hi ahung lhingin. Hiche a chu, kahung kipat u ahi. Hiche chu houin kasah pan kum u hi 2017 ahi. Abana kaga seinau chu 2017 a hi, houin sahna dinga kahin tohkhom pat u chu ahin, abulchi kum a chu, foundation hi kahin la uva, a foundation seh seh hi kahin sem u ahi. 2018 kum a hin, kasei hile. 2018 kum a hi 17 a sum kana don khom u hi, 18 a hi pat ding kahin ti phat u hin, tua Pathen mapuina jal in kapa jong dam nai, pa khat gei ga dinpi ti u. Ama hi, highlight ko ye mo. Houbung sunga jong upa a kanei u, khosunga jong tutua dinga atehpen a kanei u ahitai. Kapa hi hou ngailu mi ahin, houbung upa jong ahi, ama hi houin kapat ding phat uva hi, amun chulai hi Pathen henga maicham kana sem uva, houbung in pa hin ana thensuh ahi amun hi. Ama jong Pathen in phatthei boh in, ama jong alut chan gei in adam nalai jeh ahile, ama chunga jong kipa thu kasei in, ama jal jong Pathen kathangvah in ahi. Hiche mun kana thensuh diu hi, tarik 8 March 2018 chu ahi. Abana kaga seinom hi 2019 ahin. Assembly a chun thil khat kahin bol kit uvin, insung a hi, in khat in 2000 ni podoh diu ahi. Ti chu kilolna kahin sem uvin, 2000 ni chu kana dong uvin. 2020 a hin kana khongai un, houbung chun kanei khamkhom chun kana bol uvin. Sumdon chu kana bol tapouvin. 2021 a hin, koi hijongle, houbung sunga Pathen natong nom akipe nom kati a kahon u le, sopi anei khamkham a hung kipe mi phabep aumin, amaho chu amin u kaga phondoh nom e. Kimboi, 2000, Satminthang, 1000, Tongthang, cement bag 2 le 2000, Kimkhonem, 1000, Phalneo, 1000, Lalboi, 500, Lamboi, 500, Thingneilam, 500, Lamneineng, 1100, Tongminlal, 2000, Lungkhoen, 100, hiche hi Motbung a kagang haosa tun ama um tapon. Ama jong hin ngailutna jal in punsahna dingin 1000 eipe uve. Hiche chu, hiche kum a ngailutna Pathen natoh dinga khut hin lhang ho chu ahiuve. 2024 kum a hin light hi fit ding kanti kit u le, sum ahung kit tapon. Hijeh hin, gamsung domdom ho koma khosunga koi ham apang thei tia chu kana kalson leuvin ahile, mi phabep hin pan ahin lauvin, chuho chu ahile, Pu Lunsei, Tingneo, Nenem, Phalneiching, Tinglhing, Hatkhoching, Ngaineilam, Phalneo, Chingnu, Chongloi, Nehlal Leikot, Kamtinsei Leikot, Pichong, chuteng le Kamminthang, chuteng le Tongkhogin. Amaho hin, hiche lai bulb hi, aneo hi 32 ahin, alen hi 7 ahin. Aneo ho hi khatna hi 800 ahin, chelen pa hi 2900 kana peh u ahin. Tua mi kahin simlhah ho sese chun, houbung sum pang louva, sum ahin poh doh uva hiche lai bulb ho sese hi eichohpeh u ahijeh in, amaho chunga jong Pakai minin kipa thu kaga phong in ahi. Hinle, abana kaga seidoh nom kit hi, adang a jong thil tamtah apang aumin, hiche ho jong chu sei jong la hi ponte, kana seidoh ahitai. Theilou ho chu kaga phon ahin, light fitting ho hi, Hego K Phuipi aman jong ngailutna neitah a light ho fitting eibolpeh u ahi ti jong hi kaga phong nom in, Hego chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Ceiling hi choh tho ding hile kajo lou diu ahi. Neocha cha, keiho neocha cha kana hi lai uvin, kapate ho lamkaina hin. Ken jong bank kakipoh in chathing hi thum thum ham li li ham bou kapoh jou nalai hi. Hijeh chun hichelang, tua Songpijang ho senna khun, koitah changseh a nacheng aumin. Amaho gam a chu chathing kisuh ahin, hiche chu chairman pa lamkaina hi kei jong kana jaovin. Kapoh uva cemetery a katu le, tu kei pastor kahung kai jou a hi, ka at uva hiche ceiling a kakhet u chu. Pathen kathangvah in, ceiling a hi chathing sese chu cemetery a hi kana mat u ahitan, kaphuh uva. Sum hi ichan gei ham khat nasem in, tuchung mong mong a, achom lang a sei tang teng, hichea sum kahin suhlut jat u hi mong mong ahile, seikham jong chu ahipon, kisa ngal hijeh chun hin sei jing kate. 49,37,300 hi kasuhmang u ahi. Ahivanga chu atamjo hi, keiho kathao kapohdoh uva. Mistri jong hi keiho kho mama ahi. Kakipat til uva chu nikho tha 600 gup kapeh u ahi. Abana chu 800 kapeh uvin. Khosung mi mama ahijeh in ama jong alhomna thei chan in eibol in. Jugali vang chu houbung mite hi jugali kahi jeng u ahi. houbung mite jong thanom tah a pan kana lah u ahin. Chuteng le achaina hi, hiche laiya foundation chunga, foundation hi plaster bol lou khoh ta, sum lang mong mong talou, houin le lut ding kiti ta. Kalungdon lai tah in, kanaonu Pi Chong, he o, lai hi bol lou ding natiu tam, ahung tin, he boi sum lou ta chu, kati le. Ken abon a kapohdoh ding ahi, kabol ding ahi, Pathen natohna tin ama hung kipen na. Hon chikeiya cement ho ahin podoh in, aman eibolpeh u ahin, kanao Pi Chong chunga jong kipa thu atum pen kahin phong in ahi. Hiti chu ahi, ngailutna neitah a, thapan thei in tha kapat uva, hitia chu kana bol u ahin, achaina keiyin, hichea kot teni ho jong hi, katupa Lhunkhem, ama hin sum jong le lou, ngailutna neitah a ahin boipi a, kot ho sese ho hi eitohpi u ahin, ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Chule chunglanga, tobal langa kot ho ahi, chuteng le, apanga plaster ho ipi jouse jong hi, kachapa Chonpu, aman jong sum jong le lou, Pathen natohna a, atha ahin patna, nini lang suhmanga eibolpeh u ahin, ama chunga jong Pakai minin kipa thu kaga phong kit in ahi. Chuchu ahi, abana hi, tu chunga houin kahin lut kit uva ahile, neh ding chu, sa chu, em le pan eingaito peh tauvin. Anchang ding langa hin, kei jong kapan ding ahi, chilhung kamalcha kapan ding ti chu ahung kipe kit un. Hichu, kabonchauvin apanglou aumpouvin, bongnoi kg 2 a pangloi, ipi pi a pangloi aumin, amau chu hin sei tapong kate, adeh a kipa umtah khat chu, Pu Kaikam, Pu Lalkhoen, Pu Tominlen, Pu Lunmang, Pa Tongthang, amaho sese jong hin, anchang bag khat seh eipohdoh peh un. Tua hi houbung in, ima jouse tuni a don ding, neh ding kiti ho ahi, sum kasen lou u ahitai. Chilhung malcha geiya kipe ngan ahi, amin joujai kasei jou pon. Hijeh in houbung mite jouse chunga Pakai minin kipa thu kasei in ahi. Mabana jong thanom tah a pan ilah uva tun jong, toh ding tamtah houbung mite inei nalai uve. Hijeh a cha jong thanom tah a pan ilah kit uve ti jong hi. Tuni a seinom atamin hijongle chomcha sei dinga lom tahtah jong kadalha kahung houlim uve. Mimina a kasei hai, kasei hinglal aum jongle, houbung mite ho, kingaidam ute ti chu chomcha kaga houlimna chan chu tante, kakipah e. Amasapen tah in, tuni khopha eimusah uva, Hatchungnung Pathen kathangvah in, tuni kho in, amasapen tah in, hitabang kinho kiman thei a, ahilouleh u le nao, vannoi leiset, ahilou ichennau gamsung boina, lungjonna um jongle, tunia hilai khomun a ahung kikhom, chuteng le nu le pa, pi le pu ho jouse chunga kipa thu kaga sei in ahi. Teng le tuni kho a, tunia minister a eipanpiu, chuteng le speaker a eipanpiu, Pu Area Pastor pa ahi, chuteng le President, Pu President TBA, tunia amani jal a hi kinte ho hi, chele thei a, jemhoi thei a, amani jong aphat manlu tah hon ahin dalhah hon a, hilai Molnoi houbung in church inauguration kibolna hi pan hung lahpi hon jin jong, amani chunga avel in kipa thu kaga phong kit e. Chuteng le, tunia kikou, munpi langa kona staff ho ahi, chuteng le akhu akhu a hou lamkai ho ahi, le haosa upa, lhang sunga lamkai cheng amin hin kipha jou hijongle, apen in, Amichang cheh in chibai kibol jou hih jongle, ngailutna jal a tunia hi ngailutna neitah a na phat manlu tah u, hilai a Molnoi houbung a hin nahung latpeh jeh uvin jong ka ngailutnau vetsah in chibai kahin bol in ahi. Tengle tuhin phat jong hi kahin seisot nom in ahinlah aphat le anikho adinmun toh kitoh a hi chomcha achomlam thei pen a chu kahung houlim ding ahin, sei ding tia le, kum khat kisei jongle kisei chai jou lou maithei in, ahinlah achomlam tah a chu kahin lah a, a shortcut henga bou chu kahin bol ding ahin, ajeh chu isei ma bang uvin khoinun dan ahoi pon, chuteng le ichennau gamsung dinmun ahoi lou jeh a tunia hi, hichu a program a kitah dungjuia jong chu phat ong a hi 4 minutes ati u ahin, kei chun 3 minutes kal jong kahin lah lou maithei ahin, ipi le tunia Molnoi in hitabang houin ahilouleh hitabang a hi hinte ti jong hi katahsan pon, ahinlah tu hi kaga hisap ma le Christa a houbung ahung kiphudoh tahsan chate Molnoi khosunga, Molnoi, Christa a hung umkal hi akum a hi kaga hisap ma le pate ho ahilouleh pute ho kaga dol dol a hi kum 50 le kum 7 channa hi tunia houin hi kahet khel lou a le nivei amasapa chu hile ana, aneo jeh in ana kisuchim tan. Ahinla tunia kum 50 le kum 7 channa hi tunia houbung khomi in hitabang hi houin hi kitungdoh kit in hiche Pathen thahatna jal le keiho ahilou mipi ho in apan atha apan hi Pathen apan lou a le tuni kho a hi hitabang hi kisadoh jou lou ding ahi ti jong chu kaga phondoh nom kit in, chuteng le tuni kho a hi ivet na hi a le, iti sei dam, sei ding ahilouleh sah ding tamtah um nante jongle, tuni kho a ache dan ahilouleh khosung mi in, ijou a pastor pan jong asei tan, sei ding tamtah chu aman jong sei, ahin sei tapon hijongle, akhut ga het thei dingin tunia hi houbung in sei hi namauvin, hiche lai hi tha kipatna ahilouleh patna kilah khom lou a le tabang kisemdoh jou lou ding ahin. Tunia houbung mite ho, phat ahung 2016 ham, 16 ham khat na hung kipat ahin, Pathen mapuina jal in, tunia hi aum jong um intin, aum lou jong um tan tin. Hilai kho a kona mun chom a chedoh jong um intin, chuteng le eimu limsan ho jong um ding ahin, hiche ho hi tunia hi ivet na hile, houbung hi kum 50 val, 57 channa hi, hiche houin thah hung ki inaugurate hung kibol hi, tunia aum talou pute pate hon mu hen lang, ahilou amaho um hen lang iti kipa diu tam ti kaga ngaito a le katha nom in, amaho um tahih jongleu tuni kho a hi, amahon jong alhao a konin, bana konin hin ve leu kipah inte ti hi, kei jong katahsan khat ahin, kaga phondoh kit in, amaho um thei hon kipa thu kaga sei kit in. Chuteng le, tu, houin ahung kibol a pat a hi kavet na hi a le, henge, houbung mite ho ahilouleh panna thei thei in pang nante ahinla lamkai jong um seh le, hilai houin kisah a hi, aman asei ji hi namauvin. Ka thisan a beh jeng a kalah ahin, kalungthim katha kathisan a kalah jeng ahi atin. Asei hi namauvin tuni chan gei in aman jong kum 10 langpi hi lamkai ahin pohna ahipon, kum 10 lang ahung kipatna pat a tuni chan gei a hi, ama hi houin ahung kilutna gei a hi, kei dinga jong kapa hin pastor ahin. Aman thohna neitah in guchu hen lang daikai hen ipi jongle, lamkai chu hi ni phat seh in ahilouleh kikhel nante ahinla tuni chan gei a ama hi lamkai dinmun ahin, chuteng le building lang ahin. Ama hin mo apoh ahi ti tuni chan gei a eisu ahin. Ken jong haosa khat, mopo khat hina in, hoi hijongle, pon khat kasilpeh nom in, hiche chu khosung langa secretary pa hung intin, pon khat chu hin silpeh intin, keiman phat kahin lah nai chan chu tante. Hung ding doh. Amen. Houlimna phat ahung kichai toh lhonin phat abanchal u hitin. Baptist Youth Department ho a konin vahchoi la khat ana ngai u hitin. Amaho. A camera hi na toh kha ji dei se. La lai ne. Phone khat chu lo. Kipa umin, tu phat chan ma in pui uva Pa Pathen chu thangvahna sangpen kahin pe masa in. Tuni nikhon Pathen in nikho loupi tah in musah uva, houbung mite hon kum sot tah le phat sot tah ahin boipi a, houin loupi tah ahin gon u hi, an gon u hi. Tuni nikho a loupi tah a ilop diu nikho hi, houbung sunga kona ana jinei dohsan, chanute ho hin kana ngah lheh jeng uvin. Hiche kin nikho teng le hin kipa thilpeh lentah ana kon te ti hi jing kana kigin nau ahin, ahinla tu hin ihesoh kei uvin, chi kg 1 jong kachoh jong aboi laitah ahin, hijeng jongle, chanute ijat ham khat kium hen lang hijongle, mi phabep kahung kigom khom uvin, kei kahung din lona hi amasan gasei ing kate, kei hi ipi dinga ama pentah kahung dingdoh ham ti jong agel jong ana um uvin atin. Hijongle katepi jal a hung ding kahi ti chu phat masa a kahin phon ahin, chanute ijat, tamthim um jongle, phabep khat hung kiloi, hung kigom a, tuni nikho a kipa thilpeh neokhat kahin gonpeh u chu amin hin phong ing kating, Nu Lamkhuchin Haiken, Nu Nenglhing Munnom, Pi Vahjahat Leikot, Nu Vahkhonem Leikot ahin, Chongneihoiyin Munnom, Nengneithem Munnom, Hatneichong Keithelman, Ekhol Bilei, Lhingneichen Assam. Hicheng chu kahung kigom khom uvin, houbung mite hon dekchi a cha kiom uva, adonna di, chapon dozen 2 toh kahin chohpeh uvin. Hiche chu kaloi ho hin choi uvin lang, Pathen in houbung mite, Pathen in phatthei boh u hen lang, tuma ban teng le hiche dekchi a hi cha nadon u, nakiom uva, chapon a kipah tah a, lungkhat tah a, cha nadon khom diu ahi ti chu kahin sei u ahin. Tuin, kaloi ho, chanute ho chun aum cheng cheng in, ithil choi ho chu hin choi uvin lang lamkai ho khat in kipah tah in, thil neocha hijongle kipah tah a lentah in hung sanpeh diuvin Pakai min in kahin tem uve. As ali langa kipeto ji hi ta mo, kate, kate. Ava langa, achu khu li cha khi a. Kipa ume. Tunia hi kipa thusei tile chaina lang chu ahung hitan. Hinla amasapen tah in kipa thusei dinmun a hi ipi tia le chapang pen kahi vanga kei hi kahung ding ham ti pa hi neokhat kaga sei chet nom e. Lamkai ho in hitabang kipa thusei a hi nana pan ding ahi ati uva hin kei jong chun ipi hile pate pute ho um a kati in ahivangin na pan teitei ding ahi ti phat uva chun kagel a hi ale ajo teng le lamkai ho lunggel khat jong hi ajo le amaho lunggel le kei lunggel jong hi kitoh lou kha jong hi maithei kha dam jo le nungmo sa um te ti ahi. Kahung ding ahin, ahinla kagel kit na hi ale. Tunia hitabang kipa thusei dinmun a hi alangkhat a chu kagel a chu chapang hijongle, ahiloule, tehse upa hijongle, kho khat houbung khat in chenna khojol sunga houin hitata, ipi hitata, atohdoh jouse hi ijat isei vangin, inpipu, haosapu a ding ahin, kachen dol ahin. Hiche lang sanga hi kalang a hi ale, tunia hitabang kipa thusei ding dinmun a hi, ichapa chapang hijeh a hi, nang mong mong nadin ding ahi ti khat jong hinte ti a hi, kakilah a kahung ding ahi. Kagel a hi ale, tuni kho a hi, kipa thusei ding tia la tam ma tam hi. Ahinla, tamtah hijongle, igop khom le, chang ni chang thum a kichai thei hi. Ahivangin, tuni kho a, kho langa chairman pa hin, pastor pa hin, kipa thu tamtah asei hon tai. Ahinla ken kasei nom hi, tunin, haosa langa kon hihen lang, hou lamkai langa kon hihen lang, amaho in aseisa ngal ngal u kasei sanga hin, kipa thusei ding dinmun in chang jongle, keima kagel a seihai khat le ni ho hi kisei jo le phante ti hi amasapen in kagel in. Hiche houin hi kahin gon u hi, phat jong hi langkhat a chun, anei ho a dinga chun, Ima kah chu hilou din, ahinla keiho, Molnoi khosung mite a dinga chu kasahna um le phat jong chu, lamkai ho a konin jong akisei. Ahinla kakipana tah khat hi, hiche houin hi akisah a kot ahin, tuni chan geiya hi, acheng ho, khomi ho, tunin houin akisahna hi kum le phat hi, themkhat che jep jongle, khochen dola u le nao hina a, asopi koma gacheng ko ahilou a le jinei chanei ko a, mun choma jinei ahilou le, achun kanun an sei tai, kho le veng kisem jeh a asopi u le nao bel a mi tamtah hi, phat le nikho hi ana sot vang ahin langkhat a, amaho jong hi tunin hiche mun a um tahih jongleu, hiche houin sah le hin u le nao sopi tamtah tunin khun kimu hih jongle, jo chan in achen lai amaho apang uvin, jo chan in sum podoh thei na podoh uvin, tha apang thei apang uvin hi a le, tunin sopi u le nao, tu le cha, kikim jou tahih jongleu hen, itoh u khat jona ichan nau chunga hin, ahung ho hihen lang, ahung thei talou ho, gari bon jeh hihen lang, ahilou le boina jat chom chom jeh hijongle, itoh ho jona ichan nau chunga tuni a, ahung lha thei lou ho hihen lang, alha thei ho chengse hijongle, hiche khosunga u le nao ana chenga, apotdoh ho, ahung thei lou ho chunga, amasapen tah kakipana kaga phong in ahi. Chule, anina hi, hiche houin hi, kasah uva pat a hi, u le nao koma, tunin hiche kalou tauve tia u le nao koma tao le hela, khomite in pastor pat aseina in, kajo chan uva, tunin hiche lai a hin, ama chu apangin, hiche hin aman hijat apot e ti ding umlouva, khomi in kathachang velu le, ahilou a le kadei khamtong uva hi, kum le phat saotah ahung lut vang ahi. Jo chan a, tunia hiche sahna hin, ama chun dangka hijat apot e ti achang kija louva, khomite in keimaho nei le keimaho thaneina a phatecha kasahdoh jou jeh uvin, tunin chapa Lamminhao a dinga apaneo khat hina in, khomite chunga kipa thu kasei kit in ahi. Tunin itohdoh jouseu, iboldoh jouseu hi, kei jong nikhat le, tunin hiche mun a dingin kating, sum podoh in pangin kating, atongin pang jongleng, ijeh iti le nikhat le kadalhah maithei hi. Nang jong nachuti maithei hi, mihem kiti chu. Ahinla alou theilou, ajo a, pastor pan maicham asempeh pa, chapa Lamminhao, ama a dinga hi, tunia hi kangaito ahi a le, apa khat hina jal in, khomite chunga kipana hi isei a le, seichim ti um in kagel pon ahi. Kagel in kangaito in hi a le, langkhat a hin, mi a dinga chun houin hi, ima jong hilou maithei hi, ahivanga keiho kho a dinga chu, lalkhop sehna hin kisa ahi in, hiche chunga hin jong, aban joma kaga seinom kit hi. Ajon chairman pa in pu asilpeh in pastor pa, ama hi kei dinga jong kapa ahi. Houin hi seijou keiya sei dinga chu ama a dan a alah jing ahi. Houbung jong ama a dinga, ama mong mong a da agel jing ahi. Angailut le apohnat dan chu. Tunia lamkai tamtah chu ngaito ahi a le, amaho sungin ijat toh ding ham le ijat toh le, ichan pi kapan dem tia lamkai agel jong kium da lou ahi na. Ahivang ama hin, toh ding tham dan le ipi ding jong le, aloi agol ho lunghang hen lang, lhase jong le, atoh ding khat chu jang pan a ajut na, atoh a mipi chu akai ding. Ama chu akah la lhase jong kium ding, alunghang jong kium mai. Ahivang hiche ho jouse hi, tunia lamkai khat hina angailutna le apohnatna jal a, tohkhompi ijat ham khat toh, tohna tham jin kihetkhelna um henlang, ahilouva ahile, kisei tham kihoukhel na um jongle, tunia lamkai sunga nangailut jeh uva nakihoukhel nau, natohkhel nau, nakihetkhelna jouse u jong, tunia hiche ga chu u le nao cheng ipuikhom uva, tunia Pathen anga thensona inei u ahitai ahi. Hijeh chun lamkai ho jouse chunga jong kakipana kaga phong u ahi. Tuni hin kipa thu chomkhat ga ngai leng. Langkhat a, tunin lamkai ho, ahilouleh khomi ten kabolkhel u neokhat kamu chu. Neokhat kamu e kati pa hi, lhang sunga Laka lamkai ho. Ajeh chu lhang khat hina hi, khosung hihenlang, ahilouleh insung boina hijongle, asuhdal dinga le aboipi dinga lhang sunga haosa pa kini ahi. Ahinla tuni program chu kavetna le, Laka ho kamin chonsah lou, kalungthim tah a kei chu kana ki-oi. Hijongle tunin hiche pa hi, Laka lamkai chengin jong a program gel talouva, ngailutna jal a, phat na kithum tho uva, lhang sung khat hina a, khomi khat, kho khat ngailutna a, na phat u, nahung lou uva, bolkhel ho jouse jong, nangho in neile kho uva, hitobang Laka phat ong louva napot u jong hi, lhang lamkai ho chunga kakipana kaga phong kit in ahi. Tunin kho in houbung in hitobang program a koi hai jongleng, atin lhang sunga u le naote hon hitobang program a hi alou thei lou. Laka vang hi program a hin chonsah ding ahi ti pa hi, avel a lhang sung khat hina ken kadeisah khat kaga phong ahi. Tuni nikho lamkai ho ahi, chule haosa ahi, nangma michang cheh in, langkhat a kipa thu kisei henlang le phat in sao ahin, pastor ho ahi, haosa ahi, akikhom mipite ho ahi, akho akho a pastor ho ahi, ahung jouse chunga, tunin keima mihem hina in, boina jeh in, ahilouva ahile, keima ho lhahsam jeh in, u le nao kikim thei hijongle, gamsung boi jeh, hahsat jeh in. Hinla, boi laitah, hahsat laitah a, gelkhohna thei chan a, nahin gelkhoh uva, hitobang program nangho jal a chelhah thei a um pa hi kangaito ahile, tuni hitobang kin a hung lha jouse, pastor ho ahi, haosa ahi, mipi ho ahi, nabonchauva chung uva kipana kaga phong kit in ahi. Phat igel a le, langkhat a, konkhat in gel henlang hile, tulai tah a hitobang phat kigong tia, ei oimo jong um maithei ahi. Ahinla, houin hi kahin jo uva hin, lamkai hon tiang tiuva, a program ahilouva le, nikho ima kahin gel u le, kahung kheu lhah u le, gel nihel be hin, igamsung uva hin, lunggel lou be be hin, gal ahung khohse in ahi a le, go le dai toh ahile, hitobang phat ho jong hi, kimu thei lou dam, ti jong hi ilungthim a kigel e. Ahivangin Pathen thilgon dungjuiyin, gal um henlang, go le dai phat hijongle, go jong aphat, u le nao cheng jong kikim del in langkhat a, hitobang phat ho jouse, ichalhah thei uva, jona chan geiya eipui pau Pathen ahi jeh hin, tuni kipana thu phat chomcha kaseina chunga hitobang phat chaina geiya damna hinkho a eipui u chungnung i Pa Pathen kathangvah in, keima phat chan chu kante. Phat apatna patna jona chan geiya eipui uva Pathen thangvahna ipeh uvin. Tun phat chaina le ankong umna dinga taona Pu Tongsei ama kahin kou tan ahi. Mipite ho, kipa um lheh jengin, tuni kho phat lho chai thei tah ding jeh uvin, kankong nehna le lhadohna dingin keiman taona hung nei inge kate. Kankong hung kisem uvin, kankong nehnau ahin, mihem khotkham ahi jeh chun, dammo veiset, dimset lah a um kihi bou uvin. Anei jouse damtheina hung hi a, kipana anei a, lungmonna anei theina dingin, nahenga katao kit in ahi. Pakai, lhasam pen, mimo pen jongle, nahenga kathumna le kataona hi, eingailu pau, athisan thenga chodoh pa, hingjing vana um ka Pakai, Jesu mina kathum e. Amen. kahe poi Pakai. Hah hen lang nom jongle, hibou chu kei hia. Nei solin cheng kate, nei solin. Hoilai mun hijongle nei solin. Nalung dei molso na dingin nei mangcha Pakai. Idinga hibanga nei ngainu ham Pakai, ajeh na henai.